mbabwachi boards muna chiricha MDF egati bintu binde evinge asinse muye bintu bya nyumba nkonya bale chi mattress chechi ngenjo chonse nabige chire chechi size ao mbabwata chitangi chechi size ao nkonya bale boigo ebintu byokulya buna bono amabuta yechinge nikorwa sechi company ao amasi ya mandasi korwa sechi company ao ayayo koruga chichumbi chisukali egati ebintu binde byobotumeki Oru Superstores igababwa tobo korelyo buya chingatoko bule bintu asetukeye mbabwate customer care ibyego segasegira chi customer buya chingaki bakogora ebintu igababwate chigali ekyo chigokora obusombi busapi chingake kwagulire ebintu biga uchande onsi aliasorabe igobagotoka ime yo mu cyobusongo ase nyumba ya JM Towers angene duka ya Safaricom ime yo mu cyokisi asamange bakeresi mbwetera seti namba chabo 0111161500 gose 0111116150 gose wetera senembele 0111161502 Oru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Manchomo rigararia oge Tembe TV na gukwandi ndonsia sore margobengia obutuko bwemerongo 3 na limo obutuko bomwerio asomwa koiga o 2024 onyare koba gokoba umutambe na bono tutigaite chinsa angeibire gachoka tunyara koba togo tambuka na goso asomwa komuya o 2025 karibu sana tunyara koba togo sangase kionga chinsa inye asenchera yobo ikrano ari anyara koba gakonigwa kurase chinsemo andemo na sorgo ngoriga rwagusi asomra ibwensi ya Kenya Muske William Ruto anyara koba gakobwato kenkwana yaye gochia 7 na inchi bense ya Kenya keko kere asereire amange na bwegemiro biriri kagere gochia koirwa ne serikali ya somwa komuya o 2025 na bego tunyako batogo sangaria bari kibaito bamangana banyara ko babago sangaria kurase mambi yarenge entambe nchenkoro kwa Clinton Ndigi Wilson Makori kurase nsemo yo munu bwimanyero na bego director Abigail Nyanchama kurase studio ya kabere yogo chikonkanya kwa nekia maribine chibichango chara senchirenge kransa bonike abana ntoi komwede Mwancho morgeria bone kionga chinsa nya senchira yobo ikranu togo cha kakurua sensemo ya state law jaso bakatakati wo chobo songa second ya Kisi asomorai wensi ya Kenya Muske William Ruto anyara ko bakago tware nkwana ya bene go chia 7 na inchi na bego kwera emiroberio eri anyara ko bakego ikranu wa senchira ya bene asomwa ko yiga o 2024 na bego emiroberio eri serikali ya Kenya kwanza ganda takobeka yoko ene kyabuno mwako moya o 2025 emiroberio ne chikoba agego ikranu wa senchira ngyabune enchira yamo yogo chakoba kwanya bananchi kwegenderia asemeruberio yabo tambe kubwatakana nengane yuegendrete kwenekiwa asama tukabwangoiga yarentreri berera litindi asegati abananchi abega segati yabarai kubwatakana no gocherwa kwa bananchi anemono abasaya ababere bagusira asechinchira cyobo tutukanu muraibwense nigatebire ebyombe aho biri bitenderete oborendi nabego kwenekia obutuki bigendete kwenekia meruberio yogo cha kwenekia obonsi banyare ko babagusira mbachi gotoka nabo igo nyare ko bagakuru kubori asaba tumiki bonsi bechinchira chemitandao banyare ko babakwenekia abuna kero bago ikirania emeruberio yabo yobosibore korengana ne katiba banyara ko babakwenekia abuna nkurenda bare obosibore bwa abananchi bande. We must ensure that our pursuit of rights and freedoms does not compromise our collective or individual safety, nor should we allow criminals to exploit constitutional rights to harm and destroy other people. In the spirit of fostering a candid national conversation, I urge every critical stakeholder to reflect deeply on the failures that have led people to adopt radical, individualistic, and self-centered interpretations of rights and freedoms, interpretations that often seem fundamentally opposed to the rights of others and the collective good of citizens. This tendency to promote a definition of rights and freedoms that undermine democracy and the public interest reflect a broader collapse of our value system and a serious strain on our moral fabric.
I also believe that this disregard for moral values, including compassion, responsibility, and decency, contributes to violent crimes, such as what we have seen with femicide, perpetrated by men against women who otherwise they would be happy. These are clear signals that our moral fabric is at risk of decay, exacerbated by various factors, including the manipulation of digital technology, particularly social media, to amplify antisocial behavior and erode moral values. The maintenance of our social fabric and the promotion of a strong value system is a collective responsibility we cannot run away from. This task has always required and will continue to require the involvement of a wider spectrum of society, agencies, and institutions. Reforms we have implemented in both basic and higher education will also come to fruition, providing new momentum and focus for the entire education sector in 2025. Additionally, Taifa Care will approach optimal performance, offering significant relief to households by reducing the burden of healthcare costs and delivering enhanced benefits through an efficient, inclusive, and high-quality public healthcare system. As we speak, subsidized fertilizer is already in stores waiting for farmers. As you all know, in the past, farmers used to wait for fertilizer. This year, fertilizer is waiting for farmers. Next year, we plan to achieve higher yields from every crop, ensuring even greater rewards for our hardworking farmers and food security for all tenants. Additionally, we aim to free our livestock from deadly infectious diseases, alleviating the fears of pastoralists and stockkeepers from devastating outbreaks. This is why the nation the transformation you entrusted us to lead will take tangible shape, and the fruits of our collective labor will be undeniable. We will continue to work for you and to deliver for you. Let us therefore submit our hopes and aspirations to the Almighty God of all creation, so that together, in unity and with shared determination, we may embrace the new year and work towards achieving the Kenya we all want, which is now well within sight. Thank you very much. May God bless our great country, Kenya. May God bless you all. Happy New Year. Mancho Murigeria yone nkwana yomuraibwense ya Kenya Muskulia Mruto nyarakoba kagosangana bananchi eyamase makuru asensemo ya State Lodge County ya Kisina manganya rakoba kago kwanda na bwigo no muroberi ogendreta se chinga kechiga kero muraibwense aganyete chinsa nkego kero chitigarete gochia koroga chinsa isana mochobo tuko bwarero banyarakoba bakwena kiabuna omo akomu yo 2025 ngo chakigora senchira ya bene mujumbe bwe bungi ya South Mugirango Mheshimiwa Silvana Zosoro negatia bajumbe bande kuruwase kaunti ya Kisii ne kaunti ya Nyamira haba wakilishi bechi wadi au kuruwase kaunti ya Kisii ne ya Nyamira negati abagani bari banyarako bako ariga nigwa sensemeyo n'abajumbe bande kuruwase chinsemo haiga Kenya naboigo abagavana no muwaziri w'echisemi Mheshimiwa Julius Migosi Ogamba negati abande bari banyarako bagwikirana asomo igoyo togoskabosyo bono mwancho murigeria wikase kaunti ya Nyamira umoyega bwege koro
uyo nyarakoba gokwanekiwa ase chinsemo echo uyo nyarakoba gokoragwa amono mawaziri w'echisemi Mheshimiwa Julius Migosi Ogamba mwakilishi wa basubati ase kaunti Mheshimiwa Jerusha Momanyi nabego mujumbe bwe bunge ya North Mugirango Mheshimiwa Joash Nyamokone gati yabande niko banyarakoba bagwakira ekoko hegati ababwatani bari banyarakoba bakwarigania umoyogoyo gabune nchira moyoko gandra kugechengera na gukinyura egekoro kyomogusi kinga kechecho niko mawaziri w'echisemi Mheshimiwa Ogamba nyarakoba gagoteba matemu yabarkwa bekrasi gya 12 bose KCSE amatemu nyarakoba gakwenekiwa omwako yega niga machibwae arache ko bagakobwato kwa 8 ya kabere asomutinyo mutangani omwako 2025 muri kito Fatgad Gisemba no robot rwa senchiro bikirana puna enjira eyemo yogochengera egekoro kyomogusi anene puna bare gwikirania chinyangi nigo omuyega oyo bwegekoro okorekana county ya Nyamira asegeti yeskuru ya secondary ya Kenyoro ime ye wade ya Itubo ebunge ya North Mugirango esasi lere yekubeku kabisa omugaka bwebitena royo agosegeza kabisa bako murugo omwana oli ochiburu Neroyo ruama ya wataraiga. Kabisa murmate. Wala ransi kabisa. Enkubo wa kuwete kabisa gabo. Yale koro ishuwa. Ruwa singera. Kabisa. Abra tongo. Amone sinjo. Omowasiri oyo nigo aorokia omogokoye igoro y'omuyega oyo na kubariera eira bona nigo batakeire kwagacha ase ebinto byegekoro kyomogusi biragachwe bona enchira enyororo yokwenyura igekoro njirero inde no moko sana kiagera igasi mwakorire ya Kisi culture negasi ya muhimu sana ekiagera noye na masomo tuanyorira igarero na masomo ito tutanyorete arache gosira abantu baito bacha kumanyanga ngaito arwete naende amangana ito ngakiarenge abagina bali mwanyoro kiebinto galibie abaka banyoro kiga igachinkole nabagina balenga ali babwata maliogo yekegusi na kirembia mono sane kiara mwato sombire gase nyinge abantu baminto musino mondolengo mondo mungaini na nendo tagetenga toga ndreko baba ngaini ndo base gutigara magega ensemo ya yomuskeche Jerusha Momanyi nigonere abwatukire ajaiga igoro y'omuyega oyo iga kusherekea utamaduni wetu wa Kisii ni siku ya leo. Kwa hivyo ninataka kushukuru sana kwa yale maneno ambayo yametendeka katika uwanja huu na kuna mengi ambayo watu wetu wataenda kusoma wasies tutalete kuhakikisha sisi kama elected leaders we shall support you and we shall support our government. Korwase ensemo yechisemi nigo omowasiri Ogamba atebire muna amachibu ya matemwa yekirasi gya 12 y'omwako yoiga nigo arache korariwa inse yechiwiki ibere chirebosio. KCSE examination results will be released within the next 2 weeks. Traditionally, the KCSE exams were normally released in January, and we are keeping to that tradition and will be releasing them within the next 2 weeks. The exams that used to be released in December were for KCPE, and this year we did not have KCPE, and that might have caused some confusion. But this year we're going to release the KCSE exams in January, the first 2 weeks of the Boigo omowasiri oyo otebire nonye ekigambiro kyatuguterete are omoroberio omoya bwo gwakana school fees ya bana bechi university nigo eserikali erigetie gochia kwamereria okonacha okwo was declared null and void by the court. We have already done an application for stay and we are appealing. We are doing an application of stay pending appeal. But while that is going on, we have constituted a team that is looking at what options that we have to ensure that there is no disruption of education of the university students, and we are sure that come January we'll get a solution even as we deal with the appeal so that no student will remain at home. We'll be able to get means and ways of funding the universities
under administrative means to ensure that they are not affected, even as we do the appeal of that particular case and we apply for stay. Kingo reporter ya Gatembe TV korwase ebunge ejeiga ya North Mugirango ime ye county ya Nyamira inje Fatgad Gisemba. Memuno murikito Fatgad Gisemba na roboti rwa senchira yobo ikrano mwanjo murigera tutegerita se county ya Nyamira ni gobono abarai banyariko baba kuborirwa kwaneke bunanko bayikabarange chiamate chirikire no konyora gwense na bego chiri kimenyete asenchira yobotaka kwaneke bunanko bakonya bare chinga kechiga chokogani na kwaneke na barabo nkwegendere bara asenchire rengia okwana asekenyoro ya kirenda kegotoka se ward ya township bunge West Mugirango ase county Nyamira omwemse bwense meyo mheshimiwa Duke Yagi Masira ni ganyariko bagakuru kuboria gochia sabari ya bugwe sokya na kwaneke bunanko bwata na bare konya abantu bari no konyora gwense ni gariko yakwana iga chinga kia bwato ko bokonyu bwe wheelchair ochia so mwana hoyo manekane buna grievance mogera hunyariko bakagotwara oboroire boborema asigika kimyaka 13 bono muri kitopoli kapokara na roboti rwa senchire wikira nime yenkije gayo mugaka Crisantus Mogere abono murugyoye Lydia Busibori abo bagotwerera munabaiteire emechande menene kurenda umwana yobo oyure w'emyaka 13 tukwenda nyagitari twirana mwana buno uyu mweta kubichokeru style ndi yonse banyoriri kubaria mwakirusige kuba kya musikanire negento kyabetereire mwemsie kurwase ewadiga ya township omoske Duke Oyagi Masira otalira ekenyore kega ya kirenda unenchire ya moyo gosira ya mateyega na koletu musaso kuchinga kichiga omwaka oko eram nakinarora tiga mwalete none kirugoiga mamu mwabaka bakona ko kogenda round ne banekaro nere batakite kumusukia ndi kali kona kumabereka nere kumubeka karba kona kumusukuma because noro chena bwate site chonsi yokorora a boy is a very brilliant boy nere na bakona kumusukumira niga nere bana ko ona kororanga nkinse gokora kubweka robere kirima kamade karobere kirima gatuli korora binge so that's why nanchera rona muhanga gatogokora umwaka tingokora rinde na bari nyasata aete ukonyara gugutara buno mwana uyo minto that is why na mwale ronga tigandete wheelchair indi tinana komocha gutara no ni chiskuri yane ya Nyeri special kuchikona kororo kugania koro konga sabana bari baita kurengana na Masira ni gagendere ko bagagatwa buno okugania kwayo no gusira chiamata chire chitari kwenyara kurwase binyorime unenchire ya moyo kubeka umusaso kogocha sebare wego ni gagendere ko bagakulira nga umwaka gocha nigo aragendere ko bagagusira chiamata chire chitari kwenyara unenchire ya moyo kweneka nga abantu bonzi nkonyora bare obwene obwikirano my schools chonsi nko bagulirande ngombe yoko kamwa ntagete ko radio seria baibori baden yoko na kosabu chibesa cha preps ngombe ko kamwa nichende baligeria gasukari baligeri ne bibando range program na bali mu baito lika nande umwana akogenda ogenda gusinka yuira no nyoro mwalimu taracha onyora nga mwalimu bono no ara breakfast no ari school lunch no ire school abana baito lyoli mana ko babolinga abantu babekomokia nali abana barasome asitayo ntakana ya tigirwe ntana ko irangombe asitayo mubura ka tigirwe asitayo kokani kwa tokire gusino bokongo bobe bwona iga usimuntu osira ntari ko irendagira and you need a purpose yo burai ntobo burai yesingi tutete witenengi bondo bono bunanje nacho re tu burai nta bwatekende ande mana gutaka ngango mbono gutora chikoroba aria sabantu bari bane banyikiri menyete no kugitanta giteti that is all enough istata tigerete I was very young I was in class 3 tadiga gusira but bono rochinya sawa nkonyire na ikira nanjeti nkonya no yori nokukani and that is why today I'm here na nchendero munango mwana uyo nena nchirende none karoba gosoka na beburi baye banyoramba gwate none gintu bakona gusukuma ganda that is when we say we also trying unobora ibweto gusikia abantu nyina basense mugende nigagendere ko bagakogania abarayibande kwega umuri uyiga agocha mu bunenchire yemo yogokonya nagokinya magendero kurwase binyoroime nto menya bunese abantu tole tukuboka twarara yatuko ngana intu bwatere ngo nganya saga to sisiniri aintu tobe kokoboko aintu gutororenga ubugima buri butari gwikera buneke gozi rujo mwana bunuyo muburi ngo takare kumurigeri nataketa murigeri yanga nataketa murigeri ya endagera nataketa ebibirende bikabara igatorororo abande tutanje kona kweliera ntogosoka kana intu twakonya igitambukiro ya matiyega ya kirengambiye muno na komotogia umusikie Masira ase okubakonya yento bono basabira umwana uyiga gukonyara kwa bakakonyorerwa esukuru eyu ase arasome mugambi asante nyasago sen nundo chepara kwanje kumangana nga Crisanto gochia mangana nga chagocha gaki amina aiga no bwana mna kwaro rega na temire ati my level yo korosi gali singi 50 bono ngosaba sana
enkore gwatora gocha sende nyato kanya bonga ni monde bo tambi kidogo mwana ona ende skuru asitoko ntwa morra eliyerengi jaiga yani nkonyara ari kwiragiri yari ngocha kombera fea bonta ikonyara kwiragiri oneka tu amwirete iyo akasinyitu kuragira ekagera akarea akaba mauga busana ninga moirani skuru kya no mongaini are nyoru skuru eyera aramenye ime onu mwana geto mongaini bubi. My name is Winston. I come from here. Thank you. Ginko reporteri getaseni kya uwanjete kya Getembe kuraiga sekonyere kya gya Kirenda ekyoge gotoke me ye wadi ya township me ya ebunga ya West Mugrango me ya county ya Nyamira inche konkuru kwa Polycarp okara Mwanchumu teriase roboti ururubo konyi no murikito Polycarp okara kurwase county ya Nyamira no tokiro mutumokase kionga chinsa inyense mentangani toskare tokure na sensemo ya kabere tochiko sangamange. Etukayo womo ya Uhuru Superstores iye gutuke milunu chubu songo iye konya ebintu au aseli kulidigo kona ngumubuko nkonya bale ebintu byobwaga kibuna bono amabati kurwasi company au emesumali yechingenjo chonsi chichuma chobwaga chichingenjo chonsi chiwaya buna bono binding wires chiwilbaro chisimiti chobwaga kurwasi company au egati ebintu binde binge byobwaga mwigo mbabwa boards muna chiricha MDF egati ebintu binde eringe asinse muje bintu bya nyumba nkonya bale mattress chechingenjo chonsi nabige chire cheche size au mbabwata chitangi cheche size au nkonya bale boigo ebintu byokulya buna bono amabuta yechingeni kurwase company au amasi ya mandasi kurwase company au ayayo koruga chichumbi chisukali egati ebintu binde byobotumeki Uhuru Superstores igababwa tobo korelyo buya chingatoko bule bintu asetukeye mbabwate customer care yego segasigera chi customer buya chingaki bakogora ebintu igababwate chigari echo chigokora obusombi busapi chingaki kwagulire ebintu biga uchande onsi aliya sorabe igobagotoka ime yo muchubusongo ase nyumba ya JM Towers angene duka ya Safaricom ime yo muchukisi asamange bakiresi mgweterase chinamba chabo 0111161500 gose 0111116150 gose gweterase nambele 0111161502 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Pink Premier Academy neya mwenye chiskuru chuburuso echo chikubeko burusu byeko chasumwano ase okwanyolera egasomo echo kira makonye asa matukali busyo ezukuru yiga yekutuka ase bare ya kisi kiogoro chinsemo chiri chamenyingwa ebare kogenda chinsemo chiri chamasongo igo ebwateli bagali giyali nene asa bana bakokosodelia elyo kubudugirana gukina chitalanta chabo ebirasi byabo nebigale ebyo bire ebiya nabibwata mazingira ayo akwirira abana gosoma buya ngosome bali kurwa playgroup PP1 and PP2 asbibo bagasoma kurwa grade 1 weka grade 6 nabwo na junior secondary school nigo babwate science laboratory eyorengiya sabana bakolela amegelyo school yiga igo ewanchira umurubiri umuje w'amasomo OCBC asebwata bali mabuberuete abo bakwegelya abana buya ale n'amasomo nigo school yiga ekolera ebyegwa asebabwate
Theatre Music and Drama efisi yabo ni gukwana n'irigori rya mubuko asibirwa babwatemera uburyo ao korengana muno konyora gwicia mate ili kweniki ngakira umwana ngonyora ali egesomo nigo bakuru busombi kucyasa bali bara HD scholar asibirwa bali barase boarding babwata mazingira maya yo gusoma inteknigo egendrete tutari rero ili kwibwatania kabaye oyo mubwa bali bakwibwatania muniki semi ejujira abayirere konyora obugimu buyasa matuko ali busyo asamange nabo wakisimbwitira sekinaba kitwa 0710755578 gose 0714673963 Pink Premier Academy asubu wibuko chakira iliyoko kwa ankyo yao ingia. Murigaria sekionga chinsa inye asense mega ya kabira togandra kwemanya ari ene kiwe kurase chinsemo nabono tokumurikira engana asabantu batamanyiri banyareko baba koenekia kwirani magega amagendro asekinyorogia kia mwasi ekegotoka ase ward ya Kitutu Central ibunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii korekana nabamenya be chinsemecho nigo bono bagoteba abandu batamanyiri nigo babeire bagosagana umuradi bwe amache oyo wanyateko bagokwagacho bosegesimeki amache kanto bagekwagacho muno mujumbe bwaragongoro mwishimiwa Anthony Kibagendi asabona abantu abanyareko baba koiba chitap nabo igo koenekia goturbania na kwirani magega amagendro yabamenye be chinsemecho konyora amache mugambi we chinsemecho Judy Kerubo niganyara ko bakagwe sokia na koria eira yogocha kobeka omukia bokoro butuki na kwaneke buna bonsi abanyara ko bakwaneke korekyo kobeko bari byara na kwemukerirwa igetambokero egetindikeri chiko abatendiri kurwasia bisyo mujumbe bwensemeyo niko na barabo barire yogocha kubwaterana na bagambi kurwase chinsemecho nobega abananchi kwaneke ahuna hemerobero ya magendro bune yegayo ko bakonya abananchi nkore ndwere muri kito dipo nasanya na roboti rwa senchere wikira ibikoro by'obusalia nigo bono bigenda tekonekirwa chinsemo ao ime ya Kitutu Chache South amanto batamanyiri nigo bagenda na kubutura chipipe chamache omuradi obeire kogokonya abamenyi bensemeywe ase bono bairete nonyene chitabu chokobucha mache igo twakumiria ase mambie ya rero kubuka na konyora ng'akerumu watchmania sogetasi nigo chikonyore chayaye omuntu nde ubwate kirenge kebe ochire osaliria mache ga igo rusiri chitap nabo igo gunire pipe ile gasokia mache ekene kerengererie kebe nandekie ogusio konene singenja macha yatokonyira ise community umweshimiwa Anthony Kibagendi umweshimiwa itubo Kitutu Chache ga tokonya macha asengenje tore getunugoro atokonyire sana lakini abantu batwarire kerengereri kyoboriri ucha gusalia macha na macha yagagokonya abana be skuru gaiga akonya ne community collection point gaiga omugambi omonene bwensemwe ya Kiamwasi Madam Judith Kerubo nigaba kawikirana asaywe nabo igo kwenekega korekega toro muradi uyu begetu abana inchi mbakonyerete bakabakasana lakini nenda asingenja babegu bandi baro babatamanga nabo batari ko wakune ibintu byakorekanire nabo koranga umuntu nachitaye go mwalifu agachakana chamacha lakini nende nonya macha na chire gokorera ngo yunya na chite iganya na chite ina protesting way asengencho amacha taraikira abantu bonse gusangana bagwakirishi kurwa bisi yo mujumbe nigo batebanga telebiya gusalia magenderero anene alia gokonya abantu asobwamo project people centered after public participation abananchi bagatebi mujumbe kare tu akoreta maoni bagatebanga Kiamwasi amacha ari gotoka ari gotokonya zaidi the project ye gachake gakorekana ekaera bia amache naro asobonge nande batari gwakanigu abananchi bagateunga abakonyonyora ase inchera yabo sara lakini committee etoka around iga PMC enyare kolinda amacha tagete step very firm against bali bakolete obo salio boiga ande to batebinga nturi kuchikotegerera go entertain abali fase community gere ndo kiare chibesi nyingi yatekere kwa ndajinsa mochindra lakini mujumba karangambia akibeke Kiamwasi yeto tete community to bwatesi tumanye mbare basalitia macha tubeke baraza tu abangire gana chief torigereri tubeke mikakati to reinforce tubeke mbake kamati ego chikorenda macha ya tutware technical person umuntu korenda macha ya egere ukogani ku mujumbe n'abananchi ba Kiamwasi abanyakenyero boigo ni gobesokia na kugikiria gekorekeiga amacha igo mugambi natoete twigwete bi lakini rere bwakire ero mambi
kengo itayiga ngotayiga no manyeta macha asali rugo ate ya kana injenda ndanda ekene kene kiorokerie kebe mono asenge nje kera twanyodire mugambia takoreira magendero ntugwene igusai bakanira manganaya na kogechiku mono n'umuntu yaga ni yirirwe gitambukiro twasabira abagambi baito umuntu uyo butukibokorwe amanyekane ayirirwe gitambukire kenene asenge njo cyakiri gutucande community gaiga umugambi kurwa nsemo yoborendi ni gobono alireira yogo chigokoro mukia na gokoro botuki na kubabeka byara abakagirwa baiga nabo igo banyare ko babakwirwe gitambukiro kiri chiko muno mwakilishi wa serikali wango tebanga nkuri gitoro yo na kitamacha na kera tora monyore ntumubwate na tumumukiri gitambukiro korengana na bune sheria goteba sheria goteba ngekero gusalia mali ye public bunaya iwako nyori gifungo si miaka 5 jela gosoa kane fine ye milioni ya mogo se Beyonce kuripoti likitaseni kia ukiagatembe kuruiga sekinyorugia kia mwasi kutoka imeje ward ya Kitutu Central imeje county ya Kisii litire na inkoro kwa Dipon Asanya Mbiamano murikito Dipon Asanya na roboti rwa senchira yobo ikirano mwanchu murigaria togosuka bosyo bono kumurikira aya ene kiwe asomwa koiga origetie koika omwerio ase chinsa chinkego chitigarete mwaka 2024 nigo murikito Daniel Ntiri anyatokoba gakoringoria na kumurikira embure nyinge yaberige kweneki wabo se ene kiwa asomwa koiga yairera bange kubarasare nene na bange gosirie ni benyinge abayigo chiamate chinde gosiria abanchu ababo hase gwikira boniga abange bari banyara ko baba kubwatanirwa no muchando bw'embure yiga bagandate kuboria serikali hebeke emirobero yogo chikoba konya barabo kwirendera amagimabo abotambe tigaturategerera oroboti orurwariganirwa no murikito Daniel Ntiri umwaka bwekirubere na 2024 gororekana gotwara amange egati yabo ogosiria kwa magima kugwatekana nembure nyinge ya ene kiwasi chinsemo au na muno hase chitauni chinene egati yabo umocho Nairobi ime yomocho Nakuru boigo nensemo ya Kisumu. Unaona sasa abiria waendeshaji gari wote wamekwama, shughuli zao zimesimama. Sisi tumesimama hapa karibu nusu saa. Unahofia unaweza pita gari ibebwe. Kwa hivyo tunangoja pengine maji ipungue tuweze kupita. Kwa hivyo naomba waziri wa barabara kutumia chopa kwa wakati huu, atumie gari ndo ajionee mwenyewe. Ukipita na juu utaona kweli. Kwa hivyo apite kama wiki mbili tu akague mwenyewe aone vile watu wanateseka abiria na contractor vile wamejenga barabara. Egati yechinsemo ime yomoche Nairobi ejo chiakwa mono nembure nyinge koirera ebinte bingi gusaliwa nensemo ya Mathare area ya South B Soweto Kibera boigo negeti kiendege gya Jomo Kenyatta International Airport. From 11 tonight until now we are still rescuing people in this village called Dungondo. And we hope that the government will take precautions to help our people. Our people are suffering. And if you tell them to take their things and go, where are they going? Ime kaunti ya Kisumu mwaro manene bwa bamenyi hasensemo ya Ahero ni area ya Nyakach. Nigo baigo basirie magema na gosirie ni benyinge kubwatekana nembure nyinge yarenge kwene kiwa hasensemeyo. Samba zimeharibika huku, maragwe zangu zimeharibika. Mwezi wa kwanza watoto wanaenda shule. Za hata nimeshindwa watoto wataenda shule aje. Juu hiyo ndio nilikuwa ninategemea nikisavuna niuze nipate karo ya shule. Jamni olalo vigimaji yote hajapatikana. Si maji ilikuja kwa boma fagia ng'ombe yote na mbuzi na kile kitu. Makuku meenda na maji. Masufuria watu hawana hata masufuria. Tafadhali leteni hata masufuria wapige ndai unga yenu mnaleta hiyo. Hakuna hata sufuria meenda na maji yote. Abange bagasirie tuo. Gosareka wechi nyomba chabo boigo no gosareka wechi para icho boigo chitari gweteka nabamenyi bakarekana kurwekerero kyabo gochi ase serikali kama governor yetu Peter Anyang' Nyong'o na tuko na Senate Tom Ojienda vile tuliwachagua wakati wa campaign warudi waangalie wenye waliwachagua. Hata tuseme saa mtupe pesa mtujengee ingalao tu bado inakuja inaharibika. Sasa muhimu sana chenye tunataka vile tunaweza tulia hii maji
Ngurubuthire thaseni kia Gatembe kuraiga se kaunti ya Kisii leterene nguruko Daniel Untiri. Bemono murikito Daniel Untiri asoko murikira hegatiari aenekiwe ase omwako yiga origati gwiko mweri 2024 mwancho murigati atogosuka bosio bono kumurikira oroboti ronde niko bono ekegambero aiga Kenya kia milimani kerigetie kubatanga hegati ya ababwatani bosaba egeribo bwene bwo mwanyabantu wiki 23 asegeka kia matukande 18 arebosio kubwatikana abune njiremo yo kurwari bagario goikirania obotuki akubwatikana ne okurobekano kukwene kigwa ase county ya Nairobi ase ababwatani kurwa ase chinsemo ao na bwiga baigeribo bwane bwo manyabantu banyara kwenekia okurobekana bune njiremo yo kugikiria serikali kubabwatoka bonsi anemono abasaye bade banyara ko babakobekwa biara na gocherwa ase chinchira chisari chingi yana bwigo barabugo sira ase chinchira chobotukanu abande babo bataratoka gwikira boniga nigo bono ikigambere kyo kiegotebanga emerongebere na batota banyara ko bakobekwa biara nigo batari gochiko abwatokwa ni barachigotangwa ase gekake matukande 18 arebosio njira munyo konya ekigambere kyo gukora obotukiane mono ase ukurigereria chisimi cyabo kubwatikana ase chi message cha WhatsApp na Facebook na boigo X boseria manyakane buna Twitter na boigo kurigereria chi CCTV che chinsemo chiri abaiga bare kwenekia okurobekana bose ande na chigotoka ase bakomochwa gotuma chi ujumbe na boigo chibicha chire kogenda bose chiri chikogenda mamincha neri chiko asogochera igati abantu bana boigo konyara ko babago segeta abana inchi konyara ko babago tware birengerero bibe ochia serikali yense ya Kenya igati yemeronge na batutabe go mwancho murigeria ngamono mo seneta bwe county ya Busia mheshimiwa Ukia Mtata. Tokoska mwancho mo rigeria umwako yiga o 2024 niko oenegetie boigo okurobekana kwa barimu nse kyombe ya Kenya National Union of Teachers NAT asa barimu abo banyarko bakwenekia omugiro yo nabego kogikiria serikali anemoro gwetera se wizara y'ichisemi ne kyombe kiryo korika barimu ya Teacher Service Commission TSC aso gotainkira ne mirobero yo kubwatokera engeria yabo ase chinga kichiri chibwendrete nabego engeria eria bwendete yo kubakonya barabugo ikira ne mirobero yo kubwatoka chisemi ase chiskuru au niko bono boigo murikito Daniel Untiri anyarite kubaga kumurikira okurobekano ko kwa barimu asoma koyega o 2024 na boigo emirobero erigetie kobekwa yogo chia kone kyabune kyombe kya NAT ngechukira ne bakora ryo buya asoma ko mu yogo cho 2025 Egati eliaragendere kwenyurwa iyo enekigwa haso mwaka wechiri bubere na 2024 no mogiro wa borokia egento bono kyagendera guturubania masomo hasi chinsemo ao aiga Kenya bakogania magania abo hoikiranirwa egati abo okolikwa kwa borokia gwetania chirwe 45 nemo mono balia ba junior secondary boigo koligerirwa igoro yokurwarirwa kwabo se medical cover egento konye ebyombe ao bya borokia egati abo keria gya kupet na NAT bataraigwana boronge ne serikali yega Kenya kubairira bonogoso asomogiro hasi getambe kila saa payslip yetu inazidi kukonda. We are tired of double deductions. Mara tunawekewa retiree double, mara tunawekewa medical scheme double. Sasa saizi serikali hata ile kidogo ilikuwa imetuagiza serikali imetunyima. Asi kekiga kyomogiro na muno ubu motinyi hogatana gatatu no motinyi kyanda aboroki wabange tibasoeti hasi birasi na bange babo nigo batigarite hasi chinkasegekam wika ekere serikali yachite kuigwa amaganio ya boroki abaiga solidarity forever asorogongo rogusi hasi county ya Kisii ne county ya Nyamira ime yomochobo songwa asomogiro wemetinyene ya etire aboroki abaiga nigo barolekanete gotara naria kuburia serikali kubanyura no mogiro yoyo nigo baigo hoenegetigwe hasi county ya Nyamira. Teachers shall not and teachers shall down their tools. Yes. Teachers shall withdraw their labor. Yes. And schools will not open. Yes. In the 116 branches
of the Kenya National Union of Teachers. Asa borokia na borokiwa baria bake barekanete goswa chisukuru elio kugendera masomo wetira asa borokia baiga abo barenge no borro bonene nigo babaseretie gochinka muwekano hase skuru ya secondary ya St Monica Chakal nilia yabomura ya kolaya yego toka sensemo ya Bungoma asa borokia na borokiwa barekanete goseli wa gochinka elio kubwatana na bande hasomugiro aiboli babwata abana babo ti secondary school mbaba seko bayira school ekora mwalimu tayo ko balendorro mwana igako ganda gakonyore shidorro ntubuna abalimu ntoyo ntobwana tikobori gukendiga sabana tigababere nkamba kekera katora batebi ngaleta abana school edinde tunyako basomekera eserikali yaigure okogani waito ntubuna abalimu be secondary asomogiro yobo igo aborokia nigo bamochetie serikali asoko baliera chira chobolimu namono asoko ligereria igoro ya magani abo Gento abange bono batigarete no gosemeria buna mugiro iga tuligo chikoene kigwa hasa matukale bosyo bunenchire moyo kugendera ukine birengo bya masoma iga Kenya boigo Kenya obokoreria saborokia ngurudirige deseni kiaga tembe kureiga se county ya Kisii letrene nguruku Daniel Ontiri Membono murikito Daniel Ontiri no roboti rwa senchira yobo ikranu aso kumurekera anemono esekte chisemi emechanderia nyarekoba gekwenekiwa so mwako yiga o 2024 nabo igemero biregandate kubekwa nekyomeke kyabari mukwanekyo mwako mu 2025 mirobiro nechiko ikrana senchira ere enge mwancho murigeria chida kemero 35 na ibere cha butokirigoro yechinsainye chia bono botukongo wakirambu yamono asoko sangana into kurutoga chage to ikraboniga no to wikira omwerio igaiga mwakirambu yamono Wilson Makori kurwa sense moyumuntu bemanyerio director Abigail Nyanchama kuru studio akabero nkonya kwene kyamero gine chibi chango chara senchirengia nayo mwancho murigeria asokora chinga kicha gosanga na into enchenkuru kwa Clinton Ndigi okugandira botuko obuya obuiga bwomweri asoma ko igo 2024 nabo igo umwako muya o 2025 asegeka egekeigo kirebosio tomera nanda sembeo nyasaye kagwanja Elimu Academy